Omurobrio CHIGOSORI nigokoretwo asore na Big Uniforms and Sports Center abarosia na buigwa baonia bechianga ao shokobeka banyore imeyumuchu Kisii ase nyumba ya Baraka Building angena Shivling Supermarket gosoba keresime ase namba enoti isarunebire ibere noti isato kianda isarunemo enoti. Manje mwere chinga ke chingi anda sutangete tasoni Ndizi TV na ndake omurobiri w'CHIGOSORI stokomirana twakwanira lyo sako kandara sorongo rwa Gusii mense yakenya ne sengi maye CHIGOSORI ase weekend ma na tukonya kwana aigana nchebuna gotambe letera nende mo Steven Captain 001 kwene kibuna alyo saka ndreta ase CHIGOSORI kwanyire koba konyamanya asobwekano kwendo manje morigari na mange aliyako kanjwe buna boni ganye maite abateteri ba Manchester United na Manchester City ndigende gusikana kinsa bune chiga imbengo tebe machivu kurwa segetikeri kya Old Trafford gate bintu binde bigende gotobe komo gochakira boni gamba komo elio wo murubiro w'CHIGOSORI. Manche boreri maite tinyara ko yenda emeronde mengerit kulero unatwegete ko batebirero igandu tware omo MCA wensemo ya Kemera oyu na ndore omo nyakerogo weka matire kurira mangana ya CHIGOSORI mangana agenda mangana ayusa mangana social services imeya account ya Nyamira makaine buna James Matinga na ara igase studio nabe otebia mange igore ya Meroberi Kieli Nyamira County ebegete kwene kibuna CHIGOSORI tenyare kova chigokina litanga ni pi welcome us today to ya Ndizi TV no mwako muya ndeshu enere interview ndani watu ara set TV mwako yo abo kwani abamenyi bensemo ya Kemera na balimosi bakorigireti cyesabune chiga mbiamo no moraria ndemo litanga kabisa tiano ngambia mono asengenjo yoko ngarigani go cha set TV ito ya Ndizi TV ito anjite mono sengenjo ngotorera bangana asoro ngoro iturwa Gusii Samarieta angoro ko mheshimiwa James Matinga nyachaki omo MCA we ward ya Kemera oina ndore majority whip ase county assembly yetu ya Nyamira na ndi nincho munyakerogo we kamati elia ya gender youth sports and social services Imaite roge diwansi pia kwate yo kana kibano watu manyo bonge bune serikali ko nyara ko bage ko barandi na ke serikali ya Nyamira ko nyara ko bage ko parget nanda kini maitoko bangwa saveti ese county assembly ya Nyamira kuru 2013-2017 essence moya ya Kemera ward agatimo kiwu 2017-2022 nanda abantu ba Kemera bakanyara komorera mabire ande bakamuira ni gwetere kyama kyawa ipa eso mako 2022 nimetero what experience ikikera nukorende ayo kunyara kobo munyakerogo we kamati ya CHIGOSORI anda kene ke process sesi yava we kaye kobeko munyakerogo Mbiamano ni manyete nga kachoru munyakerogo garia rasimetoke aba MCA bande bakomanyete na ndemba bwato bwegenwa ane namona asobo banyimbwate because nimbwate record yo wanje michezo onye ndiri nyare ngoro 2013-2017 nyabwate kombe kiane iki abantu banjite mono kiare kogenda nane mpaka kiaera igo nabondo chengane na kibali gitu bakaranga sengenjo nganje michezo nabo bakonga nintenenere ane ninje nitagete baikishirenga ninkole gasi yo kurende department iyo mpaka Nyamira itera kanenga yasukire ekewango sachinde kurwase yarenge kuchigorake nimanyete abata nanjite CHIGOSORI andake nimetegatia record yao nimetasa matuka wango iga chitimu kurwase nsemeri ya Kisii County League nsemo ya Nyamira County League chigendete kweli kibochese chiligi chiri andake ndora kunyara wesoki na kubasi chitimu kurwase ward ya Kemera kunyara kweli kinagoswa ime ya Nyamira County League nekora tebe gore chitimu juna kerigia gosegetete okunyara okorabo biamono sengenjo nganjite CHIGOSORI nanjira manyaro je kanse chitimu chiri kurwase ward ya Kemera nyare chesta chitimu nya moya abiye gro Santos yeruete Motembe ase kenyorokiane garejesta na kiendege nande garejesta na Golden yeruete Kemera ali mumbu ase kerubo ande garejesta ne ntanda timu echi chonsi nji aso ase country
ana wanta getenji segete nga chikoro mokia asenge njolende chikoro nje wodiane nje chikoro kananga no munyakero ga mainende amone county ngima na wanta getense gete bali batenete ase chi county especially yo minto nyasani nere o tenenete na bagotomanya egere chitimu chirichine sa chinde chianyorwa bakongwake twachikonya ko register egere twachisukia Ego Vincent Nyasade mulikema nibeke ombegia FKF urusagirwa Nyamira County umupiro bekirwa sole chitimu chiwatembe chando chikiaso munyakero gogwe CHIGOSORI Nyamira County oranda ikorwa sekiganja kiabo na budget iri bagwate enkere baranyare ko bagokora kurende aino mu teneri gwe CHIGOSORI mya Nyamira nimete mbono gwaso ase serikali muratwara mitienyi menge okonyara kubeke mirobeli emenge na gukora programs nyinge kurende naga nyumotara so ase kamati ya CHIGOSORI kero ko rate CHIGOSORI una CHIGOSORI chiroganize mya Nyamira even nama mnyoko even enkoyo out of 10 kerango kyokoa CHIGOSORI mya Nyamira ngotema bale tutebe ng'onye na singencho kurabike namba yes anta temba 7 out of 10 takwa kwa bangaini 7 tingo bangaina singencho at least intoroche ke wango each team kirichiro echo yibakora unaona na athletics into bwate se CHIGOSORI none mipira ndo bwate bali ba at least bagotema baike level elinayo raba bigera max matekera hote bebantu randa ke se county yu koru ya nsema Nyamira tara chitimbu na hema moja tele kwa sari ya division 2 tia suka inse na gocha nsema ya division 1 tara chitimbu kuna Nyamira Super Eagles nero ye kunyara gosuka magega tara chitimbu na kiendege Jets ekorukuru asole tara ke gosira andake noisa negete na 7 out of 10 ono manyitekera ngo chibekera max ayo talinyarigiriri rero onyarigiriri na guchimaga ono maete we are post COVID-19 corona nja affect binte binge igo maybe orojeriri mbata kera gokora kende yons maybe na keki bachiranse but given time ntoje totemenga CHIGOSORI chitwa chimokiriyo that's why the confident ngamba 7 is going ya Mancho Maria igo no maitoyo no mo MCA kwa sema ya kimero no munyakiro gogwe kamati ya sports mugende buna James Matinga awate abuna ndake nice negete na Nyamira bunire gwikira gwoni gasi CHIGOSORI akonya ekerengo kia sava ase iko mina yo mancho muri urigirete Ndizi TV chinsa bune chiga nkobori ayakero kuri CHIGOSORI mya Nyamira ne abo kubwa chikoru Kisii county kurwa sema ya Nairobi kurese emetando yeto ya online ya Ndizi TV kakori Nyamira emap yaye ekerengo kiorake gie CHIGOSORI out of 10 nimbengo sama SMS yondo randake goitaba muri no munyakero gwe CHIGOSORI Nyamira bunandake 7 out of 10 gose namba kioko nyarakoba okonyia kurende Mr James Matinga kwanyere kwegwe kirogeke kwanyere kweguri bagari ya bene yokone kibune emerogerie miya ye CHIGOSORI nere imya Nyamira kurende ndara kwanda kelimu akolire katiti gaschaino konyarakoba munyakero gwe kamati ye CHIGOSORI nokone kibuna agenda yo mugavana wa Nyamira Amos Nyaribo ye CHIGOSORI nere kopage goisane kiwo gose kunyara koba abantu banyamira banyare kwanyara ndake kero kweresera agenda ya Amos Nyaribo ase CHIGOSORI nakiro anyare konyeteba ase manifesto yae na begete sports una ekemokiabo kiriata kitege chiko kinia basae na kiekogera assistisanga tokore ebitibi birororo ase budget mbato menta egerege timu ne kiamanga to kishimana kiarire eti kyanyamaya toge fast track then akiriesa nige tokole follow up just national government singe no kialenga koru eger tororenga at least sports yeito yaskirigoro no onda tente bengo mugabana na aruete promise yae yogo tobwatesia egera tosukie amangana sports igoro namatekero kwa ndake geti kia manga ndara gukirire so mekwenda kwa kwa biro goke kwanera okaraboni gamara bajabuna asimya ke mingi yabire nege ntukiribuna elephant project rimya Nyamira kero montogo so esesere karaote yabageti kia manga nde wikiraboni ga kende nkyo kere substantial kenya ndako baikorekana segeti keri kia manga nimetenga kia yemo omo teneri
gusoma waziri w'ekigosoro Dr. Grace Nyamongo na chitina abatani ba FKF asegeti baga kedigereri timatindo botiki banyorete guse progress wikira boni ga yamanga progress kiagendete ne abenese paperwork kusena se ground no manga wikira bono iga etikeri ya isire koera tole pavilion nerete na ari ase playground nere tigarite na nebekere chiba chisaine chikonyekora twatagete turakora external drainage ndeni yamanya gukora playground tusime ko bonyangi tukorikire gende karisa kara amache akogende iyo getigarite bacha sikimwana ndako mukaga chore kinjini maite egetie kungira go tubara CHIGOSORI ngakienta biko ndo bati TV nde bunegeti keri kyanya maiya kwa kwandire sanige ndo bati geti kyari go market kura korende mwate abanda ketiga mutumeke manga buna model ya biti asenyamira etie gya chagete liri tware ngoro 2013 tugagesukia we expected inga 2017 2022 nkoera kiarenge but ibono tugumanya budget implications inga kyabete gatoka ngankeraera lakini gwikira bono iga nande kubwatire nga muntu ori oronga kyabwate passion yase angana sports I think bona abantu baroromba bwate passion yase sports nande kulingana nga ki budget togocha gusuma egeraso echekore getikeria nanto so ebinde mune bitwate ona kiendega ngwa kwana ebinde tutagete to progress manga twage jorte specifically asengenjo manga ne bwate historia naende nere ase nonyene kere no mate michia songo twarera mangana mange na receive that's why twage jorte egere nande nkia bwate space eisaine egere ke nande ntu atagete toigore manga as a sub county headquarter egenere ebe marketable then to my kuskanda bija sande mete kiraboni gase county ya Nyamira timu ndo skuru Nyamira ise kuskike sekerengo kegoro CHIGOSORI buda national super league yore ligi ya kabira senko ya Kenya guse Kenya Premier League tinsa bana togo kwana iga tebu atigeti kende yoskere standard ya national super league guse KPL awase FNC erororo to bate perimeter wall to egeti kere standard andake ngoba ire agency yo kwene kibuna ndubune kamati mwasugume mate mu bwati chingu nyine no wesero no gosuguma kwene kibuna angalawe biti bije birabe presentable mbiroraro okay mbirora lakini rende mbiri secured mnabona kiendega is the best lakini bona nkegitiri that's why tutagete to ngangane tukore manga egera at least tosakanya ngando bwate ghost tole mucheso uno iwe kwa kegoro ya tukanga ndwate geti igona kitotagete to fast track ke korwe playground negende ke kore ndeni now ke ready for use tarra korwa igase account ya Kisii ndoranda ke supplementary budget ya ve kwase house ya Kisii County Assembly echi kamati chionsi chi assembly kamati ya health kamati ya CHIGOSORI kamati ya kisembe kamati ya trade chikalikoro voti vene rwebintu bibiro che supplementary bwantenya re kuri ya sobo ikirano andake nubuna kamati part of kamati ya CHIGOSORI bito kibiri murote biri priority sana igabana kwenta chakere kone kibuna CHIGOSORI cha Nyamira chabire redeemed priority tu abeka sengencho nonda se kamati ya budget ntu abeke priority asege tikia manga turage kora of course ebibinde ntu abibekerete lakini mnabona tu abibekerete kirichiko genda gukora initial stages lakini priority tukabeka manga na ndo wade talent academy kiendege of course ina ndo algo nyitiga sengencho ndo tageta abana baito banya kora ki talent tonyego banachoro karo kwande talent academy ya kiendege ni maite esu mwakolo nyara ko bagweta no CHIGOSORI chirikia Nyanza South chama myoko nyara ko bagakora segeti kerigia kiendege tero CHIGOSORI kinge sana abanta bangi be CHIGOSORI no nyeti meto ya Ndizi TV FC kitugo cha Nyamira kile kitugo cha twagenda kolende kero kwa ndororo to on paper awate wane talent center academy on paper awate bano mangana exale sare konde go ikororo trainer tayo facility tayo magacho tayo korinde on paper ndake nkikerikera koru kiendege na rekobe talent center in word and deed asengenjo tua neldeti talent academy tukajebeke skurume bono ntura aegwa wale mubwaito muno bukobeke talent academy igo ntoro the process kato jiko taka go separate kure secondary because secondary nyarengo
ande yarenge ya serikali ntware kunyara ko yehon bwangu ntutwa wete domicile imme so support ito tokorwa twarwo chimaria sabana bali maria ramete na bali bande bagocha baswa ime but with the time una toja konyore budget isaine otogocha ko sababa tobole mokando twagache talent academy ito kando tongo kole bintu bito kando lakini for the time being no rogene budget constraints muna chibesa chigo che county njiri go isana turaga chire gende kina rogene chibesa getagete na botoko nyakora korera tore secondary maria kende Ema to buya kwa kamati ende yose konyara kuigwika na buya kwa kamati ende yose konyara gusika bosio no mu bwabo na kwanya kibuna ngukwa na bara aseri yogi elimo ore buna kumusana koyo gusi side shows imeye kamati kira jo ite kamati nanda kabanyamira mba kwenye kasi CHIGOSORI ayebuno munyakirogo mero berikyo bete kwena kibuna ekamati yao no matiro wata abana kamati vale se kamati yeyu moyigwane ne mubwate yogi limo no yekimonde mugwanda se governor mubwate bolisa kaledi mugo present as a committee reorganized. Ja, une committee asende umunyakirogo miroguri tubwathe nemia tayari twara umirani no mo wasiri Dr. Grace Nyamongo tuumirani no mo chief officer Spora Orina tuumiranire n'abantu bane babanyasani n'abandi but bono ntutagete kuchikoreta abantu ababonse batendeji sport partners muna ntukuru county assembly na executive nteni ntubwate partners aba batenete sports toche to chamo egera gitoko bange meroberie yatoka ngato otogukwanira hamasengenjo ntotagete tosuki nyamira mutu turahama twensi na barabumba bwate party bago play akere bali kurusko na intu bwate party to play kuri county assembly then executive nere go facilitate so bantaba ntoko nyara gusuka onye nturi kuigwana so consultation singo para tonota ko chigora budgeting nkorora tole ngamiro bili kitora abeke metangania ya kabere egera nababana bara stakeholders abande twabasogime egera tosuke mutu. Okay, nengete ke kwana ke bunanda ke kamati ye CHIGOSORI ya Nyamira nere tari ne bwate ogwancha kuri uko nyakore kunamba bwataine ke bagusuka bose kwane ke namba bwate eliogi mo konditora nda so mutimo komo keiko kuri county ya Kisii shijirani chirene county ya Nyamira ne binge Kisii ya kolire buya ne binge tarakora buya kurinde ngekeri ne kamati ya CHIGOSORI ya Nyamira more somi bose mura benchmark korwa sin Kisii. Okay. Nto kunyara we compare na Kisii, of course benta kama madeko determine kende yonsho chikokora is about the resources. Kisii nere well of about resources. Otikolire liye wati constituency kianda ne wate revenue base isaine ba korre bintu. So Nyamira otogoteka meaji besa chiria chikoru national government. But with the time na into togo chakotwara bintu bune wege team ne kiko chakoera nabo bantu bagochoro batwaka na chibesa tonyore chibesa ne bitie ibinde bikoera and then na into tonyore chibesa into to wesukeri igo into na to fira tinga to chake bintu bikeke bibiragera na into to ikere Kisii in terms of revenue. Mancho morire bide bingeri bya ya James Matinga uyoro munyakirogo gwi kamati ye CHIGOSORI ya mangana ya basaya mangana agenda mangana social services as a county assembly ya Nyamira okonyara kwika igase ketaseni Ndizi chitete bunambu ya mono na kwena na ebicha yimero bilebekire ne county assembly ya Nyamira kwena kibuna CHIGOSORI kana agenda chinde bunamangana yechipara mane chinyagetala mane chi school CHIGOSORI na chero chunchirebu na imero beliyemiya ne bilikona kitwa CHIGOSORI tyasukire bosio ese bali bonse bobwata mabolio gotyase omo MCA no munyakirogo gwe CHIGOSORI na mukolika SMS wetere na mbere gurabwa screen otabi nkorunse mo kero ko bate muroberi gwe CHIGOSORI na yuko ikera bwa sori kugani kwao soko boli kwao nkoro kina njebu na ndemo Steven Captain 001 ninyakira na nyande koso makuru waiga na SSMR ya Facebook otunyora gwetera Ndizi TV News Digital okonda SSMR ya YouTube otorabuna Ndizi TV News onyo tuta kuinkira njebu na ndemo Steven tumera nensema ya Facebook page ndemo JR live Facebook account Steven ndemo JR takwa ndo mutimo komokego tokwigana tugerika tieme chando na opportunities tire ime ya Nyamira onamuna samane CHIGOSORI.
obwansu bw'omugusi omurigeria nigoganitie kugura ebinto byogotumika bwo usikohonia na tumanyitia suragure asobunge bono Ouru Superstores nigo bakohonia kiriginto kiriyuganitie aseriguriria kebusani Gusii mwensi ese mwabeta mwariganirwe aiga Ouru Superstores kontore chindagera temuskari omuchere amafuta y'ingeni icumbi chichus ebisuguti amabere n'amaji y'ukunywa boigo nkonia bali chisabuni chimete na chiria chechibauda ebibiriti chitishu pepa emeito ebitabu ebirugu by'ichi plastic n'ekitangi cy'ukubikira amaji igati y'ebintu bindi binge ase bali bakwagacha timokumia ekiagera nigo bakonia Iron Roads Chozi amabati emesumari chisimiti chirangi cy'ugwaka chinyomba chiwaya mesh chiwilbaro chisengenge n'ibindi binge inyoranga nigo bago kubugoria umusigo wikabwo ekero kwagurire nabuigo nabokubeke oda yawo ku Rwandonsi enseweta mana bange nesimi bawaka ngo bakonya tore sana singenje kera akiri simi ametena wakiruru na bwatobo maene bwaena ngo konywa rebintu nigo ngo imukichio de chisiabo na basi chikesha bita babarikira nande na make sure eoderi na enana customer manya no rigete odo koririki obiru na bongo bwakera back na matebi na nyora eoda yao na nyerikire nande na make sure nango nyenyorore ngote matore sana toko batebi ne service yo konyore ebintu ni 24 hours ebintu byabo bakoririki babinyorire Ouru Superstore ngotariere ebintu asatambe mono sauti Nyanza auna buto bwati chikastoma bita abange mono chigari chitonganda chire Migori Isabania Kianja kota bare bande side ya Rift Kilgoris Lologoria kwenda bare Sotiki Bomet nyongeri chokchioda bocha toretwanyora. I am in the customer care management and I appreciate you all customers. We will give you the best quality services from delivery, from when you walk in, and we thank you customers for you have been a great people in this company. We appreciate for your monies and we appreciate all that you have been with us the entire year. Karibu nyumbani. Banyore asamagacho a JM Towers angina Credit Bank na boigo Ouru Complex Building angina Safaricom House imeyumuchu Kisii na bogwa Kisii asichina mbichi Ouru Superstores Limited, the people's choice. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Mwana mwancho mwana sokonda kogwati getaseni kia Ndizi TV na ndocha igapita makori kurua nsema ya kamera. Huyo ni MCA wangu aendelea hivyo ndocha iga Jen Mura kurua sense Mweria Nyamarambe au niko ndani ya show na familia yangu Captain 001. Endelea kufuatilia mambo ya michezo Nyamira County gatia abandi gatia SMS ndocha iga na kwenda kuturikira ese getaseni kia Ndizi TV na itutone kibona twachisomere na kwena kibuna sama bole leo spio bwante kwanyora machibu nanda konya mbone kupata na itu tokosanga na MCA kwa sehemu ya kamera ward makende kuna Mr James Matinga uyoro munyakero gwe kamati ye CHIGOSORI nyara koire biro bya yese weekend watamangana mangi wikaiga Ndizi TV na koira ne lya mabuli arengite CHIGOSORI imensema Nyamira kurende torura somo timoko kurende kadbaro bawote abunandake aba MCA na babire getange kerane giye CHIGOSORI tirikia mashinani konyara kwanda busia sengencho kire kaunti kona nebintu buna chi uniform ebintu buna emipira kire bona aba mseba chikwana na utyase chiwodi chiabo niko bakwana na utyase chi loyals baweze bakiru chikura chinyingi no bakwana nebintu bye nyine chi uniform chitimu chirikia ariko mwakire kuko no bakwana na mono usobatwe ro bwanchereri kurende ewoding mateko konyeka ose chitimu chiriche wodi zabu chigo konyeka andake ayabuna kuba MCA kwa birita nya se kirogo nikiora tebe igoro yeki
ti ngo comment mona singencho chinga kinya rengo transparency ngola kana yarenge ande na wanda get promising abono munando munyakiro ni make sure nga bintu binde byonse bikuru ase county tigabichira abantu bali batisabit igo tigabatu aro kwegena nga eketocha chako bali bite anda asande perception ni maete nga batali gotebekene kurwaria nabo konyora nga budget tiyo isaine nza chinde bintu byagurwe bike information igera abantu nge bintu byagaritwe lakini mba komanya nga kibyagaritwe bingania so batu are expectation ni ndanga byacha eitakira gose etimu enyore lakini kwa makanyora timu chanyori renke uri otanyora na bakagana nsa chinde no mo MCA bacha lakini rende karo bikorete maiso marore na ndo borogetie budgetary allocation singa gichiwe ciare ngonji nganaiga tugakoregana abantu bagwisanika Baki tocha kesho kwa kwandira mangana rengete nubuna county assembly ya Nyamira morengete kukonyara kubukia CHIGOSORI chiri chama chinani usebuna whatever grassroots konyara gokina ndake abo kwandira so mi agenda yena kigo chikova implemented irinda abantu bamanyanki baraganyerere asa mangana yo jaka michia so grassroots gerenge ndoto isaransanse no mu waziri amo no mu chief officer tukaigwanana tugatebanga michia seka tuko chaka kurwase world level onye soka chikilapu wa chikweli kachi world chaka elie ko ba number 1 yasuka kuchia se sub county ndeni kali alwe kurwase sub county na ardwanya the best yamanya kogenda bono muna tugwati sub county sano togenda tujugwaka kurwa sub county gisano donyore the best team kurunyamira in the process yuko nyagwaka emepireye ngo nyagwa identify to talents ndoji tobeka abantu baito bali bakogenda banya kurigereria the best footballer banya kurigereria then at the end of the tournament tonyore into format ye county team eita bana baruete kiendega babere bande baruete nyamaya babere bande baruete ose mekenene babere aba bonsi kibago chamo they will form a team wengi ye itogoro kange county team na into to chake bono ko ye support kereko genda usenisko so inere program to what ini agenda ye konde baro bakubuni ebirengero likune byesa wote babunandake trochi mujutake tournament monyare konyerali chitimu chirose uchichuko participate ya tournament yeyu chiki ine chinde chisoki kwisiko chiakwa chiache se tournament jiche tutese mu sub county una chiarusi kwisiko abo muri bali bati ande baira na sama ruime baira na asiti asichabo cha boda bako ndani ya gasi kode timu yuchiko benefit ne riyo mu LP yuno wate yuchiko be timu ye county inki yakobeke kongu inogo support timu chirudi chire established na tata bantu wate kiendege kare no chitimu chinyinge imyanya CHIGOSORI ndo bade na Central Rangers ne chitimu chinde chinyinge sana una kaengolo sense ya Nyamira County ese iligerie sub county bade chitimu ange 66 jira se sub county level to kwanda sense ya Nyanza Regional League kurunyamira ebote chitimu ikomi Nyamira County League chitimu chinyinge inki yekoberege komu go support chitimu jorudi chire established chire se chiligi chimanye kaine chiro ro kamren kamsanse ni chiroro nkagetenga eshida mono ni chibesa chitimu ejo ma dengo takiruchire chi travel gitagete chiaka ne usene jirivali mbatagete materials na wane bintu baji gutumeka so asenge njoko nyora support yerenke chitimu echi kyagera njigo twaro moyo lakini gono itu asoiro abantu bali tobwate passion ase mecheseye na ndengo sukuma tore budget kurwase executive matekere bakro che budget ngoja tore twarige twaranga kinga kibabe kete cyashinga niga so asenge njo twanje te CHIGOSORI ne kamati yane nero tu isaransa nkanyoranga n'abantu banjete CHIGOSORI because yotore 11 bonse karango baligereria n'abantu barabake nande banjete sport so ndo ndoje to sugume executive asenge njo na bako implement nga chibashirya abekirwo ororo to make sure nga twajipambiriko jase asitakeire egere support yatoka keroro abantu abange bagokwe myoyo akero kanyora bakogenda bako ikasigeta se batakete baberechesa buna bono je ndu kyagete nkarechesa chimwe chabone actually bana bali mbagwa tebesa na ndonye ntabare chestete ontanga mbaro chiko participate ase account league bono baje gukwa moyo so tonyore injere yeyo ne account nero ne bwate kiti kiaye
yoko ba support problem yegosira ndake saro tarambeka buye timu ya Rosi buye county ya yebo ichwana wana seli kare bire account team eli ngende kuchikosoa iganda ke next team chichira se chili gatikere ngo sangana barabu atia magani aba mangi una want be registration baise konya ka registration ya rekoro bigu chinga kuchikosoa ase chili no muchando ndo monene sana bono ese team chionsi pina chiba chiri se Nyanza regional liko Runyamira muchando monene transportation mbago ati muchando monene uniform kogosori gutini utari muchando mone kwenda muchando mone no daki inche kuna timu mkane kuna Muruga FC inche kuna Global Connections lakini ko kurwa sense emeli yeri goma gose kura nyare kwanda mpaka Kisii County nyende gose Nyamache ko chigosori ne timu ya gucha nchera kieraro sikwengia neba common shared resources buna basi ya yamwere usine ye ward chitim jonsi che ward chiatumeka provided kuna chenyara ko bachigosaverinde tukoro muchando ora tuni kare chitim chinyinge mono kere una wate una tari utachikonya se registration na ngonjiso tia seli kutu ari plan era ko chinyinge chi register chinyinge chinyara kwanda chigosori chinyinge tutori chitim chinyinge mono tira soke nebigwe binge bikibakonyeka egento nda apili gabo of course ni manyetenga chiwe sango baje chinkong no nyanguru account na bako nyoranga nyonye budget yabe gitu chiwe chake to otora apili ase well wishers bantu mbaro roko nyora ba bwate namuna barakonye muna bono omongwano uri seito koro kwa Dennis na support team eri ya Chets asengenjo igara America so maybe igwango eri supported onye nanda banyora na babere batatu ontanga team ni Chets ontanga noere ne chinde so igobono ndaboringa ekere abokomuno bwechibesa bwatokire tigatori chinamuna tokonyora sponsors nonya ni ntukuru county abo toko abune sponsor kitu identify the team neyo chibesa chiri totobegete kando toigwana nenge kegwango gete egene kyogo go support a team eliera beke gosoka guchisiko yona riyo katora bamwa Roma chamo no gwetara gati chinkwane chigosori nanda chinkwana bune chiga okita twara machiwa bono kurende chikonya se policies nama chikara bigo chigosio kona kibuna chitimu kinge chiakonya kirene chigosori chenyere ko bachigosuka gosio kurende rokwanda mangana waspiwa kwari na mangana maya na tubatebe bibitendere chigosori bune nko ya Kenya nekiombe ya football Kenya Federation FKF mangana basketball Kenya Basketball Federation mangana rugby Kenya Rugby Union gatievyo mbebinde kira kimuchi kubada neyo mbebinde kirabigana tie support kurwa se county assembly jumugana ere mutual ngakira ro inukira mubate tournament wikamugana FKF by chire faris na officiation ababu kira babaga neti mokonya njira ki mwana tubara working environment usa working formula ira bakonye mubate neyo mbebye chigosori binde muna nata bali tangani abantu abonse bondo tumirane after tumirana muna ntwe kuru assembly na executive tukaigwana nanga tochito barete ime boneka twa barete ime ali bacha kutaina barugimero biri abonga kiere ngai batagete support na indu torigeria ase pache dito naki ali buna tobegete ndobugate ensemo tura bakonya egena barabuki bagocha twanya twabwateranire asenge njira bora barangiri gocha nyona barumba bwatikende nabo barato eno nyana advice batatebinga e program ye muna bono ke tocha gochaka gose food pay twate bato gochaka ku grassroots bara buto gotumeka senge njomba bwato bomanyi into maybe twatokanga ngoro support iria e baragani so eke negendo kigani ti consultations no mo wasiri amo no mo chief officer plus na barabuna na gotebia amo na into senge njoni into toko weke budget ega tolenga ki budget yetu abeka te basa guchiko finye nseme egere nseme ndeumie so ebe balanced Emete biro bya chire mo sana geto chiko kone nsemo twagwatela Mr James Matinga bade baro babuniri chi county assembly chi county chinyinge okoba enibe nyinge una wate byenyi bonenge kolende se nibeli enke chigosori erororo kwanyole nyinge beke asitosori benchi chia kikoska chi county assembly kwanyole se chi county assembly chi timu chi county assembly abaraba kolemera mu be county na ba MCA kwanyole chi timu ekyo tibye chibwati uniform chisa itende chire high quality chi timu ekyo ibasi ronero rokera bagani tikogosori kude chiri chia inse chimwe kwanyeka mono chiri okonyeka kwanyora balance teri ko babuya enibe nyinge chigosori yande se within the county assembly chi timu chi county assembly wegulero Nyamira County Assembly ne wate friendly na Kirinyaga budget nyinge ya soka kone chi timu chiri chimwe okonyeka nchiko okonyeka lakini ya Nyamira mwacho kuru muchando yo
Tutagete toteme tobe balanced eger at least gi na intu gito gwe konya twanya na bana barungu bakonya tole matu na bono ebintu buna biri biko goru na gwateba biri ne bintu bigo na specifications muna bono ko tene budget mwabeka mwabekire order so njerete yora tebe nga bono bare teme ipie quality rense ngako bota ke to save chibesa uchiko konya na mwino konya na gogobe kuri otiti kweli tanga gwata tukogore disat ya 500 kwajire kwa gode ya 300 igo egento yo katura tebe ngina kiti gatoteme na intu kurigire bali bande tubasa kwirigire intu tweka ekere to kore bintebi na bali bande basiko to barengereri inere namna yo katura konye egere na bali basiko na bali baisane kase chibese kine cyabo na cyangita kere kibakini na ndeke ekere to kore bintebi public participation ento tagete to chitokore egana bali bamanya ki ebintebi kitogora ndoko genda twakore bintu bacha kubinyora lyo kaiga tutagete tokore public participation egere batabunga ki chibese cheino chemechieso chiabege twa ejineji bono ngogenda chiriko koreke neke abanyana bagaraki banchirana tokonyora problem ngo kati ya amangari tokonyora kurwa semeria Nyamira ne rianda kya kwata livengo yabona mwateba ngochi consult more stakeholders konegati yabo abagwati ni kurwa semeria FKF na abata ni bechi basori mya Nyamira yoje sinoma ete mpanga ndebe churikere sports bill private sports bill wachi koleta uchase semeria county assembly konyara koranda ke ebakonya na data nti mukichirororo na kichikurana njera kichira konye kuboterese assembly inyare gochase assembly andake goodwill nerororo ya initiatives bune chichikoletu n'abantu baisiko konyara koera kokonya se chigosori gokina ya ndwade goodwill asengencho ndundore committed na ande ndubona dore ji representative na kitoko ko representatives so kende yonsi bakoleta atoko kirigereria na ande ndoteme kurigereria na ki impact kikebugate tokonyora ngane gento kireki ya gujia sabantu because abantu mbale bararete gento bapimete kechiko bakonya lakini toko kerigeri tokonyora ngane gento kechiko konya abantu bonzi then nabo toko gete na nabo toko rigeri anda abantu buna buno butotagete babwate birengeri yebya na bagotoretera toko bisanga ndio toski sports yito mutu Nyamira emate twasangira mange sana arengete CHIGOSORI chiri cha Nyamira na sama boli ali amango na mwandi keire osipine mate tonyade kunya boli ya igana litara boli gekende nerororo nyasaye na tubegete moyo ndere Mr. James ya iganda leto mwaziri wa CHIGOSORI Nyamira Dr. Grace Nyamongo aba chief officer basanga mange gore akirikira nyareko bakegokoro tagaona tugo chigoko rengana ya yo mweri ase bali bonsi batorigereti nere rio korire kamereri andate ngiri bageri asoko batebya abantu baminto banyamira njakire kemera litani kabisa ngambi yamana asengenjo mwanchorete ane manga genda county assembly ya Nyamira naro baganchora ebi byonsi no bokoreri totagetenga abantu baito banyora bokoreri obya kubwa mono nintagetendigereria ase michezo ase bali babwate okugania okuya emepira amaminyoko muna bono ndobwata abana bayakuruse Italia amaminyoko mwana nari muna bono yigoruoba omwana okominyoka enda buya muna bono banyore kwerende scholarship bagenda lakini yori ko basaponsor agasira so gende kikabona ngya bekukando kidogo yona bonda tema saba abantu baito Banyamira nga moto bwate siemerori etogocha gochaka ebemia kubwa mono amugwasiro ito Grace Nyamongo omochivo biso ito spororina na omugavana na ndinda getende benga manifesto yo mugavana enko bekera magana amicheso bya sana nero ntagete tobwati igekaranye begete nere nabwate goodwill nga ato support egatokonya abana aba singenjo ndwateri yanda lia abana aba tobarende egere mbanya kuranda muna bono jinsi cyo kwanya abale gose n'umugonjoro gose nkemera untanga abagakare ase micheso ne micheso buna nyabatebye rera abantu no bakoro chibesa kurwa rera abantu abande bakire ngumbu abantu bakire gwa barosi chibesa abantu baminto onda basobe tubwaterane anene mono muri ya talent academy eliere kiendege beka abana bayinororo because ebindego bunisane ebinge ndo chaka baka kubundisa music ororo amone ebinde muna tokonya kanyora amabori egere abana baito mbabasa gutuka bagweso giasa mangana ya madawa ya kulevya gosase ebinyugu bibe byasaliria abana baito mbiyamona sana Salenski kwa sangena mbiyamona sana asogo ikase Ndizi TV ni materone busy schedule kurende ngwanya rakoba gogo ikaiga good news seli wante bado mu Manchester bune CHIGOSORI ya Man United guchikoera nigo Manchester ne dero bosio chigo libera se ore ya mabakosoro ne timu ya Manchester City
kwenye kondote kingo smile yesterday gete yo manjeri tongo ito biya sema Manchester United na ndoche James nganero gokire bento rune gusubira nyare ko bage kwaira umwancho murigireri nayo utware gikaro kyabene no munyakerogo gwe kamati CHIGOSORI Nyamira County tukwenda somo mokego tokoirana tuchikuba no musaye ko rwensemo ya bobasi amagade bra Nelson Unditi wante CHIGOSORI mono sana tebya mange igoreti na Shabana FC wikira boniga ere tangane me National Super League ne kwate CHIGOSORI ya mambi tokwanira yukati ya amange turabete gukwana asenseme ya kabire turatwara se CHIGOSORI to endale no mutima ko mokego. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Wima Electricals and Electronics nabaonia bebintu by'okuyiga kistima ne electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chibirika cyukobelia mache DVD players chi machine cyukogingira ebirobu byestima bichi ina ao power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasi richianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyumu chukisi, asinyumba ya Gusii Plaza, room number G2. Nabuku bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Omurigireria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere nene bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiota geto tumanye asobwango mono abonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inye isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubeko roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime enyagitari ya World Fit Health Center iyi gutuka imijyumu cyukisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchire ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorere diagnosis boyo mbagwato bokorere bonde buna general consultation okolengwa ase laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonke. So na kito kero montachi obisi ito toko make sure nga twa device nutritionally nga kia koirena nga kia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutatu na conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndi twamonya gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubuate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2
nani ntubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different. Best because we have knowledge on how to treat using both ways. Asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bubisete amange aigiyatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwasoririe alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kurvugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio karanzike egere turategerera ayo yominda gwetera asubuma bwa ko baba nyomba ibo totally igo bai noro ko igo bai gwete para ni ro bakarondireka mu myaka yonse nabakwamete nyomba tari ko kana ni kwa nteba nyasa oli oli ngo muchakano nande na ruro na na rura bagukarana kana wone ntubwate challenges ikira babira babarwalete no musigo amabira nande nimechande menene ekeruru cyabana bamino moyibuletu na barabwo barayira sibitanda asuburu ire butamanyikane tigwikabono batali kwenyara naya iteire Jumanne botuko enseye munini su yamaragoba nabo igo mwiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibere nigideke komunisano chia mogaso Ndizi TV Ubwansu Gusii. Ambia mono mwancho mwele sikono kwa watiri taseni Ndizi TV taseni nambia yemo asa mwene CHIGOSORI okova captain nambia yemo captain 001 we mwene CHIGOSORI ningo jareti ningo lengereti ningo vangire tamaya se CHIGOSORI rotete ko sanga kurwa iga Ndizi TV sense mentangani tawete James kurwa sense mo ya Nyamira Ward osangira amangena SSMS kirenkoligeri sense mo ya Facebook na ko Kemi Sophie Mutangi akoteba happy to see you my MCA there, say hi to him. Amakwana ingo moikerare. My question is the plans for Nyamira Ward youths moso kiendege feel nemaite kiendege ndo akwanera mono na no semeli kwane kuna mabuli kwabo atenko nyorali chivu totaiga Thomas Savoke awote abuna engineer Savoke Thomas kurudagoreti wonderful show from Ndizi TV tukondani ni watu wadago. Asante sana kwa kufuata Ndizi TV. Hii ndio station namba 1 samani CHIGOSORI. Notaiga Edwin Omwenga awateba natoka Kajiado niko present poa man Edwin mbiyamona se okobwatia CHIGOSORI konde seme ya kabere dokwa na mangigoro yenko ya Gusii igane ligi ya National Super League mono na welcome as station na etori mogeni ya iga mono nona rete awocha kaneri etali yao na ndake rengere igoro ya manete ikirabani mutu tora se live score Eritrene liba gondoka Onditi Nelson n'umuntu wangita CHIGOSORI sana ndi sports analyst wikaboni ga unabwate Manchester United mutwere chigo libere sa yamongagete questo sanga mange gore sport chia Gusii gaiga ndia mono sana Nelson Onditi kwata nikorwese timu ya Bucha Youth FC kwata mambi mubwate kwa sori yankongu kwata timu kina your prediction tubwate timu ya one neno nam na Bucha FC gade segeti Kenya match Green Stadium prediction ya nere mna wika Bucha itomo de senga njomende nja siretia CHIGOSORI na Nyabururu Sportive igobana bamura bali babwatera ngene mono ngaitena mambi amashabiki ntovae a lot of joy esegeti Kenya match Green Stadium kurende nyorabona oneno na mneti ni akora bya sana kwa zone ya Dengase NCMA ya Nyanza Regional League ya Dengase Emini League mwarengo ororo igone timu rati kwa binyo kimono sana kurende ndore mambi na kira bina ngote buna litukoria mambi asenga Nyamirako
twanare dabi ende gati timu ya White Hat FC ne timu ya Sportif Nyabururu ndo mwachomo tutena mangana yuarengete CHIGOSORI kia Division 2 nimetaba jumbe au batwarire chisemo chiricho gutwara public participation n'abantu na gati yabo no mujumbe wa Kitutu Chache South Anthony Kibagendi andake nero nyale kwerera buna nabegete mirubiri kwena kibuna CHIGOSORI ne mirubiri CHIGOSORI nyale ko base bungi ya Kitutu Chache South twende ya masemo bagesa ya kabere studio tegwe bengeri via Anthony Kibagendi mbirivi. Tunataka watoto wale wa kukimbia wapewe nafasi ya kukimbia. Kisii ilikuwa inajulikana na mambo ya kukimbia, na hapo tunataka kuweka resources ili watoto wale ambao wanaweza kufaulu kwa njia ya kukimbia waweze kupata nafasi. Mambo ya mpira, hiyo pia vile tumesema tutatengeneza hii kiwanja ili tuweze kufanya mpira. Kwa CDF tuko na hela kidogo 2% of the CDF ambayo tunataka tufanyie michezo, na michezo tutafanya raundi hii ni mambo ya athletics, tutafanya mambo ya volleyball, basketball na football, na yote hiyo tutafanya ya vijana, wanaume na wasichana. Na pia tutakuwa na mashindano ya wazee ya kuweka kijiko kwa mdomo, unaweka mayai hapa, unakimbia kutoka goal post moja mpaka nyingine. Mzee Matundura naona ni kama hapo unaweza. Hiyo tutafanya at constituency level. Na kina mama tutakuwa na kitu inaitwa sacres. Tunataka kuinvolve watu wa umri yote katika hii kuendeleza Kitutu Chache South. Njabigano igotanya ko Kitutu Chache South no bomusai omomura omosubati omongino mugaka igosule chunche olonda maite ayo mugaka yo mongina. Oye kurigi no mya gikurwe goal post ya mbakeyende no ike gosogo chikoteri amagenate kerikaro chikulie ubu una chinye ni gose buna kulie gwasenga kondo mwachomo litutera gwase bonge Kitutu Chache South Nelson ataranya rakobaga kurwe birengeli biaye gatio molikyo monene wekembegia football Kenya Federation rusagirwa Kisii County Evans Mageka nero kurwe bunge ya Kitutu Chache South nasange birengeli biaye igora kreganenti obisia CDF ya Anthony Kibagendi gokora mono kwene kibuna ebiti byanyere kwa babiko kinigo imense ya Kitutu Chache South kuira chinga kiechio tebe bantu bamito mono CDF ya Kitutu Chache South chi request cheito request intangani to kumrequest alo sebiti beito bya Kitutu Chache South iti kyaga tembe iti kyanya tieko iti kyamatieko nikiri kyanya ore ataro sali tukore gase yiri yakabengo mu request at team chi training which coach chi training which Kitutu Chache South training coach no mia moja training ni chiri fali cheito also make development yetu mubia Kisii yetu Kitutu Chache South getaro si youth academy se constituency yetu sokoro si talent cheito legend yongo matebe CDF act te kwanti mano tournament CDF act ne te support na wako team chiri div 2 team chiri div 1 team chiri region they can give support for them in terms of getting transport na wako in terms of koba mipira makilos na wako bagulira ekile kingo bangu mu appeal is because the fact is very clear ko support yere materializing na training of the referees near part of sport act se percentage area ito Maite bikati ebirengeri bibiri bya ekento CDF era akole ukini CHIGOSORI ka yesensemo yao kwa igure birengeri byonsi pink keri ora tebe igore ya CDF 2% ya CDF echibe sichose chigo cha sikanjagia CDF ekerengo kia ibera semia yamo kimete kenda se CHIGOSORI konde debate yabera nene limono abajumbe bakoira uchesa chi tournament nekaba ku support chi teams ayebrekeri bya mbiri bibuna bese ya CDF bante tumeka CHIGOSORI ndete ko te una kero to on about 2%. Say approximately about 2 million, which is a good money as a team. Again, what ababunga bange bachirire as a tournament. Njetindo chipo bora because the more you invest on a tournament, you are also developing the teams. Because igari kerwa ire a tournament kubo kyorechi award get team chanya uniform, team chanya or equipment. Nebinto binde binge na ende bono kero tournament chiko bamuna bona raga bate ba chucha tournament igari mangana ya tournament
Negente kia because they could develop small business kunyora bangira mpaundi amatoke mpaundi binte vinge abasa empati kunyeme emiadarati ne binte vinge. Igo for me nda tota na CDF ero whether it's in tournament or in teams mbia chitumeke ese tournament. Agante ibona kwa chizo chitumeke ya so chiguti chitumeke chirenda yansi kwende arore CHIGOSORI nchigendere kondo mwacho mwe tutia na mwana rekete a CDF to say via National Super League igere timu yoriro bali ya Gusii timu ya Shabana FC bawote abune tole bobe timu ya Shabana FC ase season ya CHIGOSORI sano ne moya bere ko Gusii tera CHIGOSORI ende yonsi Gusii chitema kaline ya moyo kabale Gusii ne timu ya SS Asad ase geti kia Gusii Stadium na wekera boniga timu ya Shabana FC CHIGOSORI sano nemo tera bungugoli ende yonsi esenko yote wote bene clean sheet sana nemo une record yengi sana ase timu ya Shabana FC ya bere utora machiba maya sana kolende tote na mangana rengete record yabo engia ni wiki ya litiko ya Jumatano Shabana FC yanyegede timu ya Mwatate United na kerevanya ni watu yavuna mgeni njo mwenyeji yapone mwenyeji alipona na bao 5-0 sorry arenga kwa musanza ndasema ya kabiri studio tuwe bengeli ya borokia barane mono Sami Okot we timu ya Shabana FC mega Shabana wikora Mwatate tali goria ya motali bere tali satu tali nye chiguri sano ese Gusii yeyo Kwa majina ni Sami Okot, head coach Shabana. Game leo imekuwa nzuri ingawa bado kuna vile na feel tunanili kufanya zaidi, but nashukuru sana leo haijakuwa ni 1-0, imekuwa ni tumeongeza idadi ya mabao zile si ufunga, ni plus kwetu. Previous match tulikuwa away tukashinda, so na feel tunaelekea direction kwa kuhusu Nyabuto ni player wetu hapa, ndio alikuwa ameenda IP, but ni player wetu anajua nini tunataka, ni mwepesi pale mbele. Last match pia alitufungia, kwa hivyo ni striker mwenye mkizuba kidogo anafunga, lakini sasa tulimrudisha kwa sababu tunajua uwezo ile ako nayo, so nampongeza sana pia nao tamuhimiza azidi kufunga zaidi kwa sababu last season pia nao alikuwa na mabao mengi, enda aliongoza kwa timu yetu. Kwa jina ni Mark Asa, ni former Mwatate player, then nimekuwa appointed to juzi kama head coach. Kwa game ilikuwa mbaya, game imekuwa poa, the opponent used their chance as well. That for us tumekuwa na challenges. Tumetoka jana kama saa 9 jana Mombasa, tumefika hapa saa 9 kick off time, of which pia fatigue naweza sema cost pia timu yangu concede bao hizo bao zote, although kulikuwa na mistakes but challenges zimekuwa mob. Maintenance no ndite no kwa ngasi ya Gusii ringo roche bune Gusii ya renge kamera bageto basara konde wante bigo iko kwa Nels Nyabuto Vincent Nyabuto kwa timu ya Shabana angate na kura semeria gucha ngiora tebe goro ya Gusii buaye na ase Gusii yeyu abungete hat-trick chigoli seto gatie chigoli chisano ama Gusii Vincent Nyabuto no Gusii omuja sana na ende tokona is a magical player because positioning yake ro kumulgereri are always where the ball is. Ekaraba gwatana mutwari no kisegerego na otile osotie no mutwari ngete gaspa uchibakora ningia sana na ende buna coach Samo kote tayana no atakero ko ba people met lakini senge sa people met chishu chiabe bwate oirende back to Shabana na ende ngete na raboni the top scorers Shabana bwate 4 goals na ende ndeta tayana ogocha kwae ngochikore ku make Shabana etware that attacking force enene mono na ende ngochi bari gusumbwa sana mune mechi ego chigocha itojunya kwandra chinga checho ya Vincent Nyabuto mosero Gusii bya sana chigolinya ase CHIGOSORI agoseringete CHIGOSORI ibere chigolinya ine record yengia sana na gatia Gusii bakole bya ya Shabana tama Gusii pita ugie chinere gwikira woniga ubungira chigoli ibere ase chigoli chwansi pibere eme ya mase ya Gusii chaide timu ya Shabana obobui ne chipointi 3 kurichinga ke chumna Shabana ere bosio litikori ya mambi necho twaregetire kenene asera Gusii ne timu ya Naivas FC Central CHIGOSORI chia Shabana chia wangu iga kuiso ko yore ligi ya era ya National Super League
tira gosori mono na timu charinge top 5 ase nini ya ese ligi ya era ya last season so mambi na leo inga kientanga ni pi gosori ne timu ya top 5 ya range timu ya Naivas FC andake Nelson ndiye taranya gukwana iguro yekyo twende sema ya kabere surto igwandaki ibringeli ya Sami Okot Osibu ya gosori ya ngusana ya Shabana FC ase getigia Camp Toyoyo ensema ya Nairobi ase bara gosori ne timu ya Naivas FC litukolia nkyo Next game tuko na Naivas on Sunday Nairobi. So na believe kama tuta keep discipline yetu na clean sheet vile tunazidi kucheza na hope for the best. Kwa number 1 kwa table ama kitu muhimu kwangu ni vile tunacheza na tuna concede na tunafunga. Nadhani hiyo ndio kitu muhimu kwa sababu sasa bado ni mapema sana hata table hata mimi sina haja kuangalia, lakini naangalia timu yangu vile tunacheza kila siku. Kuna mabadiliko, kuna hope, kuna uzuri ule unaonekana. Hiyo nadhani ndio muhimu sana kwa Mwanje mwale bine bingeri ba Sami Okot mwalkemeno Shabana FC nino chichi SMS sema ya Facebook nimbe ngo chisoma korende agote abranda ke gosori ya mambi nyerengera tisaya na makiora analyze Shabana FC abono na Naivas nke gosori ya mambi you know mupira mkongo sana because Naivas poni ire number 3 ngagetere number 3 na inde Naivas nonero ja win ndichike musato then ya draw ya mo then ya lose ya mo lakini gogoria record ya Shabana ali Camp Toyoyo But Shabana has never lost in Camp Toyoyo. Igo naende unatwata na Vincent yabuna achire a defense ya Naivas ko koreka na ralgiri mepira yabo na very weak. Igo bono motuga ari Vincent yabuto na otile osotie no li na bachi bakora ngochi bara koleka singia naende beside Shabana ibwate hapa hand because defense yabo nengia naende ngo noje kipa matas boni anero bwate clean sheet ngagete so ndete ko beka na bera endedro egemu inedro lakini rende Shabana kera teme na birawe kada kwa liko kankoria timu ya Shabana FC ntundeye na nyere kwa na sema ya goalkeeping ya vekile clean sheet sana nemo sema ya defense mede clean sheet ne ibado defense ya korio ya sana korio midfield ya Peter Ogechi na bakosori bande nyere kwa ba midfield yengi ya basori na abo Brian Michira tole babo Magare babere bakosori bya sana kuria sema ya Gusii ochabe challenge sana ya Shabana FC Watra utoro mokosori Vincent Nyabudo uyu timuki wese kosorita kolete kosori elia Shabana versus Mwatate na timoete ukara igeti hat-trick mosoro okora bya sana ulio soete nera kabika chigoli bere kinde naende kwenda kibuna timu eri wikira boni gane tokora bya sana se department chonse kora tebego ya changes echebe kiwese Shabana kwenda kibuna Shabana ya bono watebeke nteri Shabana ya la season egine kenna wata Shabana ya bono tari ya la season especially kirugana mendele to anarete na Shabana the first 3 games yaga itruve sana lakini mbona got things are different and that tena changes chia korgane chingia coach Sam Okot anafanya kazi nzuri na technical bench yae na bachezaji that solidarity regari na mashabiki mnabagochi bache segeti ya Gusii stadium ngede it's giving players morale kubona baga chireri awendo nonye sabuni ngagete ngonyora bali because no get correction ngagete una eba ko ba nyota 69000 which is a good money for players ngagete kinagendo nate kwa ndeki ya sana na tiende libere timu ya Gusii timu ya Shabana FC ya Gusii FC okoribia sana lakini je wasori kwa na segeti kerikia Gusii stadium yokora apa gosori watu wara morali ene mone kwa aba tuteli ba bombaro ororo na gwetoma sana mangana get correction bura kwa neire angarau eni veri kwa kanyode chikosori chwa special last season Shabana ya gosori ya wendo yogo tebune gosori ya home waru wa wendo waenda Camp Toyoyo Johnson nechibe sabari gutumeka yale kwa etimano nyamangana welfare players takonyara kwa pia kwento tena mangana yuarengete timu ya Shabana FC timu ya Gusii FC korega sorongo rwa Gusii ero ya kolile via Sunday Stage last week but one baada sema ya Buruya kwa timu ya Viga United akanyegora chigoli kianda aseye mojo chigoli chinyinge sana seo sori kurende tote kuna timu ya Viga United tigeti bakosori bonsi kominemo kate tigeti bakosori batano na batatu boka Gusii FC kabwa chigoli kianda aseye mo wakacha segeti ya inka kia Gusii Stadium ese midweek akosoro ne timu ya Mara Sugar waikore timu ya Mara Sugar chigoli vere asebo sana kunyara Gusii twende sema ya kabere studio to Rwanda ke chinkwana agaya kosoro yukoera chikura unaomo kama nebo timu ya Gusii FC Kasim Junior
Mechi leo haikuwa rahisi, ilikuwa mechi ngumu. Tukiangalia opponents wetu ni wale tactically wako wazuri, so preparation yetu tukiangalia ilikuwa preparation nzuri. Tulikuwa tunaangalia how tunaweza wa counter from how they are playing hii position yao, na unaona goals tumefunga 2, moja ilikuwa set piece, nyingine ilikuwa counter, so tumework vizuri sana in terms of kwa tactically kuseed na kwa ina counter. Pia again moral ile imekuwa kwa team. Last match tulifunga with many goals, 9 goals, so today tulikuwa tuna expect not less than 4, and tukiangalia pia tuliwest chances. Kuna mmoja refa ametoa amesema offside, so ilikuwa game ile tulikuwa tumeprepare vizuri sana. Opponent wao wa Mara FC ni timu ya Kongo SNSL, ni timu ya nyarete kuto rina point last season kwa kete na bara bottom and away, lakini season yiga binga wa third match mpira motangani to itetunka lero mpira yonka tu hata banga lazima tuwale kubo. Francis Xavier, coach Mara Sugar. It has not been the result we expected, but I accept. In football kuna such moments, but it all depends on how best you recover, you come out of a defeat. Unfortunately tumepoteza game 2 zikifuatana, and I think we'll encourage my boys so that in our Sunday's match against Migori nyumbani they step up. They should not look down, because that one is detrimental. It will affect their future performance. Ema eteners no nditi no batebenga lebe okwana kuri notaranya rakaba ko bikwana tare ko kwana bali bako tubwate nsemu imitandao ya itoka ngwande semu ya Facebook ndoja yote bakoro ku Dorek Umbasa semu ya Facebook hata abuna ni Kondani from Igare. Nelson Onditi ubado Dorek Umbasa wote abuna Nelson Onditi, kazi safi bro, umesaidia sana vijana hapa mashinani. Hata wata kiombekeria is it national NTM na bate national trending media akonya gokonya banta sevinyoro. Congratulations to you Dorek Umbasa. Ndo cha sema ndio ku Moindi Marcus sema ya Facebook watabuna mwalimu zaidi ya mwalimu Katambe, my favorite pundit mtana bantu bagana teko kubwate watabuna mbia mono kwa dasa sema ya GSMS walivyokureka kwetere na mbele kwa screen tarara watabuna Omogambi. I congratulate you very much. I congratulate you very between Kemera Ward ni Singombe kutoka Motembe. Singombe message ya kirese Ndizi TV ko Rensemeria Motembe mbia mwana wote bankaita ya congratulate omo MCA wensemo ya Kemera Mr. James Matinga. Nota kana wote abuna FKF chairman Manga sub county ngoro ku Christopher Ongaro Matakore, MCA James Matinga Nyachaki Mbuya Twaigule kate ndaga ninye someke boikranu ate abuna MCA James Matinga Nyachaki Mbuya Twaigule arobereti guru ya CHIGOSORI romo FKF chairman asorosagirwa Manga sub county mbya mwana Christopher Ongaro Matakore. Message yawe ikira seta sini Ndizi TV na mbya mwana soko kwate muruberi gwe CHIGOSORI kurende bora tuna na team ya Gusii FC ya hoferi CHIGOSORI sato osori ba osori na Viga United kianda segoria yemo bakavuga osori banya ntoka bakosori na Mara Sugar ibera sebosa andake osori abo babwate entane roba sirete sebar kosori na Kisumu All Stars segetika Gusii Stadium chigori sato asebere kora tebe gori ya Gusii FC yentunde. Gusii FC naweza sema kwamba pia na baro bachaki kwetoma bachaki kubwati mabartaria Shabana FC esenge njokora kana round ya batageta ponse bende Premier League. Gukwana rege game iba gete juzi eba gete na Mara Sugar by the way coach yata eba they have been having so many challenges, especially ba signeti abaki abagani, and then men the gerwa sign abaki abagani when you are dealing with more experienced teams una ejichire Gusii there's a mbaranyo data na kina tep okoi na korimna wachezaji wa bagani, lakini ngata tena Gusii FC I think they have a bright future. Bagendra iko mbara ngadat confidence nango chibara ko rabia mo lakini bagendra iko I think tuta support abuma yakati bintu bije bikunyara kwa mo ya timu ya Gusii FC ne lino nyorote season ya eta batu wale bine binge sana bali ko ba relegated bakanyore chance ko na se league ne ntire bate bona mbali ko west chance vairu kwa mete boni ge league ne tenere na FKF ne league legal gende bako te mamono sana unlike last season timu jale ko konsoli timete league ne valid kiate komite mbere korende boniga ya iromo sana timu ya Gusii FC ko nyara go te mamono sana
andake rivalry wate bagati ya Gusii FC na Shabana FC chonsi okora buya nimbuyere senjana na rak maga Shabana goikora mwata teisana sevosa anyara bawate ava itu abasori wikomini amubali itu abakochi ori sana abasori nikomini amubali kore kibunandake rivalry yene chikokonya chikoso chitim chose konyara kwemusa na gwetoma mono sana mwana kerekera asegeti kya Gusii Stadium for net team ya Gusii FC abasori wate the next assignment wacho kosoro team ya Mwatate United numetemba kwa teli bagari ya Benedio kwenye benchmark sekosori yale ngaiga moisonde Mwatate United barachikoba bakoye kosori nero ase ensemeri ya Mwatate na mbanya leo kwa ngo debrengeli video bwate ikoro ya kosori yitenda sema ya kabiri studio Game ijayo tuko away against Mwatate, ni game pia tactical, so pia inabidi wewe tu work vizuri sana, tuangalie vile Mwatate wanacheza, pia tuende tu prepare vizuri sana, tuende pale Undanyi Stadium tuone vile tutawa counter pia. Alafu target yako this season ni gani? Target yangu this season ukiangalia many people wanasema Gusii wako chini na tulikuwa tumekaa chini as a team na pia management tuangalie how tunaweza weka team kwa shape nzuri na kwa position nzuri, and we said tunataka kumaliza ligi among top 5. Unajua each and every season tuna rebuild team, and ukiangalia sisi ni wale tunataka kujenga vijana, mostly vijana from this region. So vijana tumesign this season, unaangalia most of them they are talented and they are young, and tuna believe with this rebuild tutakuwa na very strong team. As I said earlier, we're just going to talk even to the management because hata kama tutakuwa home na kama vitu zitakuwa zimechange, it is football na mentality, fitness, attitude, vitu zote hizo huwa zinakuwa challenge sana, but I think being home game, just going to redeem ourselves at least to be able to get a win. Prediction ya wasi CHIGOSORI kati ya Gusii FC na Mwatate United na kionyoroje kwa CHIGOSORI cyasingwa chiroche chitim cyasingwa chiroche na kiro CHIGOSORI yeko CHIGOSORI ine nkong sana abasori batana ukiumwa na nyoka ukiona ngongo utashtuka. Mwatate already barore na Shabana yaba korrete ngaite they were having those scapegoats when ba chitelate ngaite on this time they come ari then batware that time yoko prepare mono so ne game era chikobe entingu sana lakini ndapata na mchezo kwa utuzwa ngaite na Gusii FC esenge babwa that match winning confidence ana waranyite Mwatate lakini mpaka nyite goli nyingi na Shabana yanyitete ngebe ya sanote na chenebe ko kwatino na kyama chibara base CHIGOSORI osase elige yukondo mwancho muriari to chenchi ngana to kwanera keigo nigo ikembekeri ketenete enkoyego ikembekeri kia Football Kenya Federation kebere okorobo tukisana bwa bali bakora ndikoro kubunda match fixing aro ko bwe ulenda ke match fixing nero match fixing ngaki aba CHIGOSORI kusaba tendiwe CHIGOSORI okonyara kwene kibuna basukumire CHIGOSORI gete etwara machigo ali baganeti konyara timu gete CHIGOSORI team A na team B CHIGOSORI inche ngandi team B nyare kubwa Like na every team A timu kake igo timu etoma sana ilinde team B yoli bagale kwa CHIGOSORI bija so kwa na match fixing yaba kage official so kwa kibuna timu ile no CHIGOSORI A na B mwe tukubwa mwensi kwende mwanya ra mwochu kubunga mwate bune offside mwachi gokora ki mwate bugumwe red card ya mapema kwenda kibuna CHIGOSORI nchiranya rakoba CHIGOSORI chingia katimu tebiri konya ragoita abantu moyo korende litu kulegoro nigekembekeria Football Kenya Federation kyanda kosokia amalieta ya bali babire bakobase chimbwe chimbe cha match fixing na gokanu baso aseviti osempate na chitimu chiri babwate na gati yabo ya malieta ayo ndo kwanta moza mugane buna Willis Ochieng Ogenyo ine coach we team ya Zitech University ndo kwate Hamidu Kuisera oyore former player we team ya Zoo FC aigese Zoo mochando no mone sana bakosori yange vata to bane bazumba rororo uno makosori manye kaine buna Vincent Misiku ndoche Daniel Kipto nimbo ndoche Brian Lumumba Zoo yatoro mochando sana ekole team ya Celebrate Lions nero yatoro mochando yo match fixing tia bakosori babati ni kuno makosori Sami Saviri we team ya Celebrate Lions ndocha Igastan Las Akia we team ya Celebrate Lions William Odunga Celebrate Lions abuna abakosori banyare kukanu nekembegia FKF okoba tukire na mamocho yokokora muchano mekaine buna match fixing ekole team ya Kericho Rovers FC
Dominic Ouma Okot nero nyale gokanu ne kiombekie nkoyo kerenkori timu ya Kericho FC ndoje du Monde Selenga wino moreke mone kwa timu ya Kericho FC nero kaniro na gikwandanda ke omosori wo mwari ndoje ka Dennis Monda omosori ovike United nere obeire kobaka gokanu mwalimu kerokori interview speed match fixing FKF Mbuyere FKF Mbuyere because kitimu chabe chikokora echeche sana ne michezo like case nyingi chabe chiko kotini because of this match fixing ngade decide time FKF ya tende bwana we ya tena match fixing is going to be something of the past because waka nyara na gosine referee kwenda kwanye gora lunch yata ya yeli box go say none kinyanza na kune box mali ko bande penalty aba chesaji ba kwa match fixing ba kuchipesa na nonye ni coach wato nyaye coach yeri wasine chipesa na tioni mechi na hiyo ni jasho la wachezaji unakula. So ndenda tena match fixing ya Runa FKF ya Tebre together something which we will never speak about it again as etigosene bi na nebinto binde. Andake vile ngeri via ya te vandake amangena match fixing anyare ko baga kore na nje nyara ko basaba. Wale wansi modest kale ne kibuna you play clean, you win clean amangena match fixing na doping anyara ko basi chiko solijite singe nje vinga tie bintu bili bikoleta go kwa chiko soli cheito via discourage sponsors go so se chili cheito via discourage team chibwa tomo ya kuskambosio yona mwana litoko gikeri mono sana na onya itu buna bapata nivo buralia wa mangana ye chiko soli mwancho monigereri ayongati ali twale go sanga ko rwasa mana regete enkoyo ne chiko soli chia imeyense ya Kenya wana sense mo ilia Europe nego ligi ya Italian Serie A igende kubwata isasa wikira boniga timu ya Napoli FC yagandira kwa kibuna netagite kubwentu ndeye gikombe gya Serie A ase chigosori cyabo yabereye ko gosori Serie kuri igoro babwate gosori amuna the old lady timu ya Juventus gosori ndeke abange babugete ne gosori enkongu sana kurende Napoli karokiteri gosori enkongu mego ko nyara kunya ikura Juventus chigoli sano ase wole mbakura uno gosori wole top scorer kiraboniga Victor Osimhen twende sema ya Cavalry Studio tarehe ya gosori